To hello guys, ngo Tarop danna kabekto gorom gorom kobor. Silo nolu kabegye DK ké lang NJ bírok jogor. So guys, video sém deri omapé start lígla boi. Mising roaster DK and NJ is best. Odokké supak kolokké Sukoni mama and DK bhai ké relationship hack. Ngo depression no anggo sudung, ngo depression no anggo sudung émna. Operation é bírra, alokon operation é. Depression no anggo sudung, ngo depression no anggo sudung. Oh, depression. Depression. Oh, tatpo, bíro bí ako English dok major langgela B.Ed ém pass ka émalang. Kapikolok ako depression, depression ém goldun. Assa pronunciation kírídém jodi aiyopé lukin ma holo luyépén. English pé luyépén, Mising pé lularang malang yokora. Ma kosom, jindegi bhor ngo request nokoru. रुको ज़रा, सबर करो। Junior Dinesh Kaman kaigolopé mane sorry gokunam légangé pak sé video sém ngo bonaitung. So, édémpin ngo keitaman agom mane ngo Dinesh Kaman kaimé ngo mane agat dopé mane lutoné. So, édé agom kírídém Dinesh Kaman kaino. Ngo lumur sunam agom kírídém. Kaino mane abuyan hisap pé ngom main chubilang émnam ngo sorry émdung. Mane sorry for that ngo édém mane agli lapak luto. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज़्बात बदल दिए, ज़िंदगी बदल दी। Oi DK bhai, NJ bíro bí okkom tíngel video ngom bonai dak, réngam ayo lubitokai. Sé kapidan kindang, bhang tíngela video bonaila mane. Édém bhang dém tíngel sorry émna kotoku, ako rodém aikang kumalang, bhang dok nisat gípak kang kumalang. Émdak da ako mane bí, édém rodém nisat gípak langkula, ablu lato kumang mane. Sémbulum bin tani ainé prithibi duran. Assa sorry émna kokul nokto okko jeddan lugitoka. Sorry émna luna, ainé tani pak sorry émdo. Kinné tani sorry émdo. Nokkémpé gadha markan kíríd goru muriyan tani kíríd sorry émna adilo lumang. Are imursun tani sorry émparuye. Sorry émkol sekké okko gídang. Ododé rokkídík video ngo lagi golung ami public kadir go sudu babe. No ngo rokkídík aimang aimang roast ladung kintu nom ngo rokkíd édilo sin aimang roast kumara. Kapé nom émlu no ngolu ajoné. Sémpé luka munjuge lédup kam mili kumílo kassin mili kumílo kap katup suyekun. Érém na jogoin ma toma.